Alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Umurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Daliborogi ayayiga namazobo Daliborogi ayayiga namazobo Daliborogi ayayiga namazobo Daliborogi ayayiga namazobo Mwancho murigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganira somorogerio wegesinga kama sesenya keri tukoja Jumapili gucakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase gucakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyera matero amatoereru yogo sasima pokea sifa baba na utukufu yawe uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakeneno kukegima moyo kalira bikone tenye basire moyo kalira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au irinyana kusangamu 90 masemo akachinsiza tumwancho murigereria nonyore request awa asogo sabogotera kwao kera litukoria Jumapili 12 gwika chinsa inye chamambia toma chakurigereria egesinga kama sesenia wesa morere amaseseni yao Daliborogi ayayiga namazobo Daliborogi ayayiga namazobo Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Wanshumuligire bono hense ya bono morogo kende ngo kwarigania SMS ya mangana majyanyaro kumanyigati yeru twabreto go kwarigania kurasema mbia yarenge ntambe chinse chigabono chabono morogo bali tukaligire Juma egesero Juma se enchira yeli bonya ko sansa muranira na ukumanyibuna bali kibaito erwako ya sangra koro chingongo chonsi ime na isiko yorgongo rogusina magagende tokarekana ane mono enchira yokobeke merubile na machiko arengete ko batanga ba governor konyara go sonana andadake obokoribwa abobisa a serikali cheche county ngana ya kwaniro a enchira yobeme no mo senator bwe county ya Kisii Richard Momoima Onyonga mwanchumuligirelia
ayuga teto chikumurekera ase margoba ya bono stariki sana ibiro mutinyo gatana limo omwaka bwikiri bubere na merongebere nene kero togandre tokoligereria ase mese yeto ya mangana ya sayo munenda mange na bokondra gotobwate goitene semeli mtandao semeli ya Facebook na bogotinyara buna Ndizi TV News Digital na boga semeli ya YouTube na bogotinyara buna Ndizi TV News da tobase kweba gotobwate goitera se website yetu na butambe www.indiztv.net onyara konyara ya munenda mangli tangane kimo na mangana yo asenchira yoko ya juta. Governo leadership that is coming into power, closely no MCA, chita chimwateva, no raweta na video byosiga ebigo ikirana. Omwamsinera wagoye budget. Abaonchorie kurwa se chiro ya nyantura go imenye county ya Kisii ni go bakorobo chori na go choro bora ikonyaro go kiranyo bokore na kuboli go bwatirane amo no MCA bwensemeyo. And the Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of, first of all, finding out how that property could have been allocated to private developers. Ekiombe kyo gotukobo kurumia munobo saliye sisino gya chakirobo tukia sendemero yechi milioni chiminya yaoneti kwa se county ya Nairobi ochia se ekiombe kia Nairobi Water Sewerage Company. Tumekatazwa hata kuingia kwa factory. Tunataka kutoa ujumbe kwamba leo hakuna kahawa tutauza. Abalimi bekawa kurwa sensemo ya Kirinyaga nigo bakorokorobe kanali tukulia ro kwamerelio boteni bo base kawa na gotebu na maliko chikonie kawa gochia se ensemeyo. Asa yo monanda mange saranso ikabono tumenya senchera yo boykeno litoko bwatana nero goetera somo no abimenyerio igakoro kwa Lydia Mose kero kero Petro ne Mukira akone kichibi chamuno likichagwa ikeire asenchera yo boykeno go chake mese mangana mayense ya bono margoba igotoko cha kurwa se county ya Nyamira ni gobono serikali ya county ya Nyamira baikabosio bwe senate tukuliara na monase committee ringeta mangana yo bokorere eliko nyarokene ya moborio anemono igoro yo botumikibwe nibo aso mwaka bwe chiri bubere na merongebere ko mwaka bwe chiri bubere na merongebere na yomo kolengana n'umunyakero bona boigobono omutenene kurwa ase bunge ye county ya Nyamira oyoro monengali bwe bunge yone ko kero ko kwana bosi bwe bunge senate za seri tukoliyalera negate abune serikali ya county ya Nyamira negante ko bekemero beresene elikinyara ko ne kibuna mangana ya magenda ngo karani gwara soko bwaterana amuna barayibonsi ase county ya Nyamira. I, Enoch Ogorio Okero, do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee in respect of the matters before the committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. I, Daniel Oginda Orina, do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee in respect of the matters before the committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Number one, auditor. Failure to reconcile exchequer releases. Is this outstanding or addressed? Thank you, Chair. Number one is addressed. Key audit matters, other matter pending bills. This matter addressed or outstanding? It's outstanding. So you'll go ahead and read. Accounts payable, balance of 22,523,319, which were not settled during the year under review, but were carried forward to 2023 financial year. Had these bills been paid and charged to the accounts for 2021-2022 financial year, the statement of receipts and payments for the year under review would have been reflected as deficit of 22,653,044 instead of the deficit of 129,725, now shown and will affect the next year's budget, which they will have to be charged on. Thank you, Chair. The pending bills of Kenya shillings 22,523,319 were certificates and acquisition of assets raised towards the end of June 2022 and had not been processed for payment by the close of the financial year. The amounts have since been paid. The pending bills are unraised below. We have a table showing. Sorry? We have a table which is showing how they have been paid.
na gotigana ibono mwancho murigereria togandire kumurekerero yobokoreri ni gobono moseneta boy county ya Kisii Richard Monyonga arokane kumurekerana gukwana lichi kuri bandi banda korosigwa ane munasoka nyara ko batanga abagavana gosona na obokori babo bisa serikali chichi county kolengana no Nyonga ni gate berubuna abagavana bangani go barokane ko nyara ko gani ko batine nemeremo asoko batumeka ba MCA anabo nabo bisa bichi county bali batari ko igwana na borobo ni gate beru lichi kondi banda korosigwa bene yo chikuburie bunga ya senate kane kibunango itwarichi kuri nchire muyoko nyara gotene ya bagavana gostosana na obokoreri kurwa sabo bisa Bechi County wanzire kuligere linga ngiye ko senate yatwara eshida buna bono nkwarora members of the county assembly bali bagete chukura na bali balenga yeito yagusi bali balenga against ogo impeach wa Dr. Ndemo twanzire kubura ninga ekeromo si acholirwe ekere cabinet ya organize ne governor egasi ya CCC governor koleta abana bwa abantu bakuru kwa technical advisors abana abantu bagwene to gotevyo mu governor inkia wene to gokora ngakia ko gekora na ndena kia wepanga so that ye serikali ya yekole bia oranyora lindi bune governor baetanire ne CCC okay we katobeke program eselitanga ni meeting yegotwarwa public service board na bali bande balese public service board ekummanage amangana ye county baikaransa no musiyo yo goikalichi kolibo tali okobogoli omonto kwa matebia zakindora basogoja omongache galia omanya ko matenga tugatumwire assembly esengencho aba MCA kwa bakwanire bose bayirugento keke so that bandu bajigo itirichi kolitayo so tutage to changing a threshold yani ekarota kito kondusie karona bona onye kinde senate orata ka kondusia nkie katibe ko tebo wene to kokora dichi control wene to kubwatiwa ekere kwa ikire stage utakito korusio musisi inki owene to kokora alright ebintu mbiro twanzire ko notice ekero mugavana achire gakomukia chi director over transfer abande chi position batakwene tikogenda kokole gasi abande barenge chi office kera na uwalitene chi department gete kwanyora omonto gade ugendo gosomie kerazi gosene village polytechnic na gotigana nyumoncho muri gaboni gabonchire kurase chire ya Nyantura goba bwate kibakwega okere kubatika no bochori bakorega se chire yo abarayi bacho roni gobara chiko basa obisase kemya ketatere bosiko nyara kwane kingoleta bara monchire yo ase chiro ya Nyantura goso bochori buri tukulia ro bwakoreka na senchire yo botero no bwasiole yo gati abarayi bate biremba gendere kubwatira namo no mumisia bwenseme yubune nchire mu yiko nyara gikirania bokoryo bya ano gocha se chire yo nakobulia bonchire kubwatira na sobwamo kwane kibunango kindi bale chire yo ya Nyantura go leadership is in power now. The leadership is in power. We work closely now with MCA. Obisio MCA nere konge budget obisiane nganaki. Chief Durango tutaitokubeka HO Nyantura go market tutaitokubeka Robago tutaitokubeka Kende igobono leadership that is coming into power closely no MCA chitaye chimwateva no baweta na bindo byose igaiga ebigo ikerana omo MCA ro go budget and the most importantly that go emphasize on this leadership mwacho twachoreva no to chutangasa giga hono iga you have to work closely now with to ye county amarieta nenche ni gonkoro kwa choni masaranga magutu nindo mukacho Nyantira gogaiga rituko ria rero ni gona beira no mogoko monene asengencho abantu ba minto banyanja gonchora ekeroge keiga asengencho mbakorere gasi nindo muntu nyanje togokorere kene mono nande ni gondaga ni ababa minto no nyembaria nabwa tobwaterane egere tonyare korosi Nyantira go yeitekine ntagete Nyantira go ekine mono ekere ndagende esengencho yo korangirwa nyitukorangune no MCA twagenda egere tokore gasi korwo egere tochiche torosie Nyantira go yeito ebe Yamono samarieta ngorko debusonio ko bayamongorora ndo mwalimu na ndo marisia kabere ninche nachorwa umunyakero we market ya Nyantrogo ase chinga kichemia ke tatere musio
kwirania sambia mono ritang'ani asengenchi yobuyobo yakabire ngiranerie abakori biashara banyantrogo na resident sponsor banyantrogo for their support na kwirwa gwantwara kumumunyakirogo gwechire yiga nabo ngosaba Nyasaye nkonye tubwatirane animbe nko bwatie bintu bire nyantroga ebintu bitigireire nchira umubwekano abisi yali kwagachwa yamugoda timin eye tigadere tenjira paka bono for a period of almost 10 years eye teli muamuri nene nando bosoko bonene ase market ya nyantro kabere chichonjiri charo setuga iga chire washrooms chitakeire kube kwa mache elinde chibe chigotumeka lakini to date nandange period ye myaka engamuni inate komisicho echira kuchire elio moelio nataka kubeka ndiringa nabongosoba Nyasaye nkonye abakori ebiasara banyantroga bonsi pia babwate chituka abakomboete chituka nonye mbali bamenyete magega nere buya bonsi pi tumanye nga oyo gakora ebiasara busia onye ntari omonye neduka gakomboete norori oyo naende ng'ai agwete na gotigana yumoncho muliro kuro gotini gokogenderete kurwe gwago chiasaba ngiamarwa abono bako ni amarwa tanche iri ane muno asensemeria ya division ya Keumbu kolengana no mu SCC Grace Lasoi na boigono omosi yes kurwa senseme yo Paul Leso nigaro kuro gotini ko chiasa menyi benseme yo kone kibuna ngotugutera barare akoni gwano korosi gwa kwamarwa asenseme yo nigaba yakwana achinga kicho kanyara kobe kurwe guto komokonju mugambi bwensemeria ya kelera yibona gotoka se ya ibeno ime ye county ya Kisii niko chinga keche bagambi benseme yiba boru konyara kubwatira naso bwamo kone kibuna ngosiri baramarwa asenseme yibona tokumanyigwa sinchira yoboime nase omuyega bokobekerwa egutwa bw'omukonyi bw'omugambi asensemo ya sublocation ya Kirera emeye wadi ya ibeno ase ensemo ya Keumbu county ya Kisii uyo omunyekanite buna Obed Ragira ase abarai abanyara ko bagwikirana negati yabono mo assistant county commissioner Grace Lesoi nomo OCS Paul Leso kurwa ase division yo ya Keumbu nigo barure okubolia gucyase aboncherere bekinyomba cyekiba abo bagokora oboncherere butali uburonge na kwebisa kinga kikinyombe echo kigotalerwa nabo bisakurwa ase kyombe kelikyo buteneri bwebinyugwa besoke egere kinyombe echo kinyale koraterwa na kwegwa chi license chingikeranu iko watu hapa wanakaa kama wanajipika afsiri hatujamaliza tulikuja siku nyingine tukiwa tunatembea na watu wa kaunti bar inspection tulikuja tukaelezwa kuna bar inakuwa sijui hata anajificha sijui kuna ingine wapi wanajificha na wewe kama unataka kufanya biashara si ujitokeze ufanye genuine business si ati kuna mtu ambaye atakukataza wewe toke apply alafu inspection inafanyika si unafanya ile genuine kama hujapewa sio mambo ya kuja kujificha nase omo assistant county commissioner Grace Lasoi ni garure okubolia gochase abagambi banyale gokora egasi yabo bale no bwegenwa egereti benyora bagosalia egasi mu basokano. Mimi ninamwombea, I know you are sharp na utaweza kuinuka kutoka utafika chief na pia even the assistant county commissioner na kwenda juu. Kwa hivyo watu wa Kirera ningependa kusema mumsaidie kabisa, mumuombe. Maana ulisikia wakisema kazi hii iko na changamoto tena mingi. In fact hapa Kisii kuachishwa kazi kama chief ama assistant chief ni dakika. Huko kwetu hakunaga kazi. Hapa hivi kuachishwa ni dakika. Lakini ninamwombea. Na pia nyinyi mumuombe aweze kufanya hiyo kazi. Ase chinga kechecho nigo omukonyi bw'omugambi omuya Obed Ragira abolia abamenyi benseme yo banyaliko bakubwaterana ase ogosiria obosalia. Kitu ambacho nitasema be transparent, uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, uwe nani, tajiri, maskini, nyinyi wote mnakaribishwa ili niweze kuwapea service yangu. Nitashukuru serikali, nishukuru Mungu, na nishukuru mzazi ambaye alipeleka shule akanipa makaratasi ambayo yaliweza kufanya nifaulu
niweze kuwa assistant chief wenu. Kwa hivyo siku ya leo mkitoka hapa mniombee na mniombee. Mungu aweze kuwabariki. Kuripotelia igetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanye. Na gotikana jibono mwanchu muligereria ni gochinga kicho kyombe Kenya Rich Foundation Kenya rekobolie byombe kwane kibuna mbiri kumutiga maigo mwana mumurase korekana buna sama tukabongo iga ebyombe binge nigo byaroka ne konyara kumunyira na komosiru mwana munyaroka na gotiga maiga mwana mumura engana batebere bagochukumulekera sobe ime maiga yo kwana kurase bunga ya kituja cha North Meye County ya Kisii asoko tarichi skuru nigo batebere buna mwana mumura oroka ne kagotigwa maiga buna tokumanyigwa no muri kito dipon asanya. Obachenungati yemeroberio egosegeto komenyo kuya okwerenda okwegendereria kibogima asogosemeria matukankyo abanyaruka nigo bagenderete gosegetwa asokobere chiskuru amatukonsi chingaki bara matukabo imeye wodi ya sensi eyigotoka ebunge ya kitutu cha Cheno Marieta nkoro kwa Thomas Siko Chole gotu atenenire gaiga asokoiraneria ngambo ya mono Joshua Nyarenji Foundation aso wegeze skuru ya itoga iga. And I take this opportunity to thank the End Period Stigma Initiative. Thank you so much for coming to our school. We really thank you. We normally say that when you educate a girl child, you educate the society. And indeed, we have seen this come true. So thank you. Tumefurahia sana kupata wageni wetu zaidi ya yote Mheshimiwa Joshua ambaye ameona ni vyema kutusaidia watoto wasichana. Ikiagere kwenye nabage kogera bana ba wogeze skuru ne skuru ya nyarukaba yokora bobe okoba none wiki ya mubatari gocha kera bakori ba magocha. Amatukabwango igomwana mumurani gabereka konengetwa na gotigwa maega. Asebono koborwa kwarurwe banyare gosegetwa boigo eria matukankyo banyare koba no gosemeria kubugima obuya. Abana bamurana barabona batware ko basabiranga abarabukaramo weta na baru barigererie ekiana baru na bakonyora ngate babugatie no nyene uniform wengiya no nyena mangana aria bakoronga chiboxa nchirima abana bagotara bosa toji kwanda pi twanyoro umwana akwebo rusi cyanga cyonse pi abana bamura na barabu na batwa bebire na serikali yabebire omaine esengenza abana bamura nando no isoko barigereri buna abana basonjeta abana baiseke maridadi gabagwate bintebi baiseke barendira ubuya nabamura barigereri gwe ekyagero mukungu gakoiboro moise koiboro no mumura igorende barigereri gwe nonya nagapogisa. Wanafunzi wetu wavulana nao wanahitaji chakula na hata nguo zile ndogo za ndani ili nao wawe vizuri wakiwa shuleni. Watekana nogo konga kubogima asebinyoro ekyombegetari ya serikali ya Joshua Nyarenji Foundation insejo mosayo bwatwa moyo bugwancha nigagenderete gusira chiamate chirijire no konyora wense na bali barabataka ene kyombekia raniri a program yo konya bana baiseke for the last 1.5 years. Yarabone tora sio skuru ya Nyabonyi primary twacha konya bana baite bitamba bya bachelor tambaye byabera mu cyanda sabana bitu kinyaruka. Some of them they can't access kubinyakera uchumi gere mbe ya Kenya. Kwa lero twacha iga twabaletera bitambaye kere program igere on twatetenge to konya gendereri to konya bana baitu bikinyaruka bale bogetutu na Kisii County. Kero ko mwana bitambaye bi tali yarbu ko gutumeka na bwato ndo mwabonere ogosomo nyo form 1 form 2 mubira tayi access atayi kunyara kumura metanayo nigo baruo koboria ase serikali ne bali babwato moyo bugwancha kurigereria amaganio ya barokiwa eri banyare gokeania emibasokano ya makweli bono chicho abalimu bagosanga female and male ye talibia amanga buna bono mwali eri moinaria onya mwali eri ase echo ya gwetaria mtu atemete kubo sento temete kuboria waisani wengi lakini titoranyora abara babango abaturere ngambi yamana ginko ripoteria egetaseni kiao na mbenyamo kya Ndizi TV kurwase ward ya sensi egotoke mijebunge ya kitutu cha North etalia nenkoro kwa Dipon asanya.
Mwanchumo liko na ombye muno muliketo dipo na sanya sorobo churwa senchere yobo ikirano gotigana na hayo ni gochinga kichi kolengana ne kyombege kanyara kumulekera amangana lenge tobo korre bwechi county wanyara kubolia bananchi kone kingo nyara kuligeria sobo imegoro yobo korre bwechi county kolengana nere Douglas Onkeo uyoro yo mase kyombege kuligoro korre bwechi county uyo manyakante bunali sosa ni gona nyara kubolia bananchi nyara konyara kuligeria igorono amangana lenge te budget na gote buna nere bwechi county konyara kuikirania magendra se budget era chigosomo bwangekere egenderete kumulekera ogoitwa we budget yo unatokumanyigwa n'umulikete Joba Maange. Serikali enene serikali chechi county nigo bagenderete kwaligania budget eyo erabike gosomwa asama tuko alebosio budget ya rosiwe public participation ya korwa as a national government ba kolia participation they count at the same time. Douglas Onkeo oyo kumulekera obokoleri bwe serikali chichi county na boigo amangane okorosi oyo chi budget nigabereka gusaba abarai kwene kinga nkorosi bare budget eyo erabeke kwene kinga nkorobiere amagima yabamenyi kolende taliase gokinya ekerengo kyobugima yegenderete National Assembly baje wagira gikura jerara gusaba buno murai waza buno mujumbo ito West Mugrango Steve Mugaka financial period ere mbesana ebwatha a lot of taxes kile very punitive igonje nara gote baji taxes jija very introduced chinya asaba komochia omoswada we budget obekire anse ebunge enene uyurige tiko chikomenta ebango asegati ebinto asasa babarayiko yekolera amunchilio techikoba igurube enene ase abamenyi atwara gusaba abachumbe baria kigena bauje wete financial bill ekorerwe amarekepisho chi taxes chinya cha nyare ko bakiko ba introduced nya kurusugoro ayebuno muchumbe etwa gotomete galia origereria masara y'abananchi ko wete financial bill into baligerete abantu bari oje waka yes ba abachumbe bari oje wadana yes as financial bill kiriyo jo ikega kiyi kura bachumba bamba chorwa egekogera ekeragwa gere financial bill yes na ende bwate taxes chikumi so mwananchi mpaka abananchi basindu kuira abana school omwananchi akolega so ba taxed every unowoje wakere financial bill omanya 2027 ekeroje kuboli chikura abananchi mbaga kwa chikura Ime kaunti Nyamira nasaba ba MC okora emirimo yabo kubwachikana nerichiko asaba kakuba mochia asokorrakana kuralira ensemelia ya serikali aba MCs takugurwa na the executive mwadika chiba chaba na inchi echiabekirwa se budget ya Nyamira eyekujikosomwa very soon yanza kokolega ya January yanza kokolega July 1st kakeba tiga aba MCA ba stand farm ebesyo mwananchi tenyara ko bagusira tumaida ba MCA bange bagoliru umbali gokwana ebintu byabananchi byasirire Douglas Onkeo yumanyekanete bunali sosa nigabaka gosaba abamenyi be county Nyamira ko bamaiso na kwene kinga emeroberi elikire ase budget ngoikera nigwere kolengana nerichiko igobono n'abananchi naborobwo tutabeti amo na civil society stoje together to keep our government on toes kegera una ine for good governance ekere budget ya rosiwe etokunye kugat from approval yaba implemented tonye bwadi mpaka tora ji project jikibekire asa budget documents chose bya koleru ebese ya mwanya nange teye gusira igonto betoko train aba nange ntunya kubwati budget in especially county government ya Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Bijamono mulikete Job Maangi asorobochi rwa senchere Job ikirano gotigana yibono mwancho muligeria abanyakonda ku rwasorogongo rwa Nyanza anemono asensemelia aya Rek region ni gobono Serokyo Block region ni gobono barokane ko mochi aba governor anemono asogota watokero chibase cyabo yema ikaje bunge ye senate kunyara kumulekerenga ne yubu n'abanyarwa kano chibase cyo kolengana n'abanyakonda buko rwa Nyanza Lake region block ni gobate birongo kirabone igani ko bakujida ichi serikali chechi county asorogongo go etani chibase agitaitani ti
bilioni ya yemwasa bagotebu nambanya wakono chibesa chabo iko banyarire koboli ko banyarire go chika kurwasa aba senator bakono chibesa chabo nenchire mo yoko nyara kwegendere gati yabo niko batebire bune mirimo yabo ngo yarokane ko tigara maigaso ikaranye maganyo yegenka kubata kana bune seke county nchira abakana chibesa chabo ko pending bills isara soka kuikabono. The Lake Region Block Contractor and Supplier Association hereby demands that county governors to 1. Publish and pay all the bills which has been verified and found to be eligible and amounts to 1 billion and below before end of the current financial year, that is 2023-2024. Number 2, governors to publish all the bills which has been verified and found to be ineligible in their respective counties. Number 3, governors to strictly pay the eligible bills approved by the controller of budgets without diverting the same to other commitments. And that the controller of budgets, that is the COB, to 1, ensure governors prepare and submit payment plans, prioritizing payment of pending bills as a first charge on the county revenue funds, that is CRF, failure to which the subsequent budget releases is declined. Rero tuacha unabantu bare klicho tuacha gotebania mangana ye pendi bir amangana ye chibesa chiria abanyakonda bakorire batanya gwakanwa biyamona se senate yaito mwanchete mugaitia bande mugateba iga oika 31st of June chibesa chinyaka bachigwakanwa nasabira bagawa na baito bonse bali yasimwabeta akana banyakonda egeremna senate yatebete ande mbiyamono sengencho amasabo y'abanyakonda abayiga igwe kanire bachandikire igo tuango tebye abantu baminto bali bari isiko musabere serikali yaito musabere aba contractor Lake Region yebwate 14 counties abayiga nebiongozi members bachagayiga igo tora abange mono lakini tuamanya gocha abantu abake asengencho jakotebya abande ngikiagendere nanga itoikire na bali batakete go join our Lake Region abantu baminto mwanchere gosoa ase kyombekega moge joine moge enderere nimoko manyanga iki county kili chikogendera uchoma paymate uchimigori uchibuzia abantu muchiche mutare contract on the ones ole member nabo goita ochore cheste a procedure na mogo tobori atobatebi na mukonyo murewe serikali gashagwa ni gabo regati abare kurasoro gongo rwa Mount Kenya muno chinsemo chindiko tugutira rense mamangana ngete siasa libagari konyarogo ko gikrani magendero senseme jo kwani tukulia drakura senseme ya Samburu nigo wana gashagwa atebire bune kigetigere tebono na ba Kenya na baigona barai ko ne kibuna magendero gikrani gware chinsemo chingo kichinganya ko bokuna konyarago segeta okorwe wechibesa achi county anemono aso konyarako ko boko engana emwamu 1 vote 1 shilling engana atebire bune ranyarago gikrani obagibwe nibo achi county Johnson abantu bonsi asenchira erengaine. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Mimi kama Rigathi Gachagua, hata kama niko naibu wa rais niko na maoni. Senator ako na maoni. Governor ako na maoni. Kila mtu ako na maoni. Hakuna vita. Tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema 1 man, 1 vote, 1 shilling. Wanasema 1 man, 1 vote, 1 kilometer. Hii maoni yote ni nzuri. Na hakuna vita. Vile sisi wale tunasema namna hiyo. Sisi hatusemi ati pesa ipatiano area iko na watu wengi inyimo watu wengine. No. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Wakati devolution ilikuja tulishangilia. Hata ingawa vile Lelegu anasema hiyo formula sahi tuko naye ni formula mbovu. Nitasimama kusema ile 1 man 1 shilling 1 kilometer. Kwa sababu ndio inasaidia watu wetu. Na ndio italete maendeleo kwa nchi ambayo tuko sasa ambayo maendeleo iko nyuma sana. Ongeza 1 kilometer hapo mbele.
I just want to say as a country, Your Excellency, we should stop talking at each other. Let us talk together as a country. Whether you're for 1 man, 1 shilling, 1 kilometer, or 1 man, 1 vote, 1 shilling, Your Excellency, I think we all have diverse challenges. Na gotigana yumo nchumulikirira nigo chinga kichibono gashagwa hanyara komera na baraibande kurwa asensemeria ya Samburu elikonyara kone kibuna ngo chwale kubwaterana na gwekerania amagendro chinsemo nigo chinga gashagwa nyara ka gote buno kubwaterana okuranya gwekerania amagendro na kubolia amenye kurwa sensemo ya Samburu kandi ngobwatsi bare serikali ya Kenya Kwanza eligwekerania amagendro. Political differences are unnecessary after elections, because this is a time to serve. And all these people are our people, irrespective of which party you belong to. So hiyo milango ya kisiasa tungetaka tuweke kando, kwanza tusukume kazi. So we'll do that, and then we'll see what other support we can give, and I'll look for the MP to keti chini, tuone na yeye anaweza fanya kiasi gani, na sisi kama national government we see what we can do, so that we help this school to be dignified as the only national school in this great county of Samburu. And you girls, I want you to work hard. Are you going to work hard? Yes. Mambo ya FGM has no place in our society. Those are practices that are repugnant to morality and the new way of life. We don't want to hear those things here in Samburu County or anywhere else in the country. We want these girls to be taken care of so that they can be women of substance. Mkuwe kama hawa waheshimiwa. Si mungetaka kuwa kama hawa waheshimiwa? Mkuwe mawaziri, mkuwe mawakili, mkuwe madaktari. Our girls are good, they are sharp, they are hard working, they are focused. We don't want them to be distracted by outdated cultural practices that are repugnant to morality and the modern way of life. In the same way, we are very happy with our county security team under the county commissioner for the good job they are doing in this county. Incidents of cattle rustling and banditry have been controlled to a reasonable level, and I want to urge our officers to continue to make sure ya kwamba watu ya Samburu wanapata amani kufanya kazi yao na wafanye mambo yao bila kusumbuliwa na wahalifu na wezi wa ng'ombe na wale wengine ambao wako na tabia ambayo hawezi kubalika. Na humo governor we county ya Kiambu Kimani Wamatangi ni gobona nyare ko bekemero beresene kwane kibunense me yingo nyare gotumeka chinguru chia omugasogo se esola ilikonyana gwekerania bokoria sense me yane mono sechita ya chiriche street lights na boigone chinse mo chindi kukwana litukolia roma ga jogo cha kyabene obo koige kwa wech sola imeje county ya Kiambu ni gate biruna ire nyare gokonya konyara kwera ni nsobo tumeki chiwe siriba gwakana se chinguru chestima niko chingate biruna chinse mo chinyinge meje county ya Kiambu nchikonyara kobekurwa chinguru sima wetera ase sola bunenchere mo yukunyara gwikirania obokorria sense mina kuboria ontomonsi kubwatera na sense meyo niko chinga kichomo government rekote una inerenchere mo yoka iranyara gokonya ogotaka na chibesi nyinge ochia se company ya Kenya Power. When these bills increase, the power supplier targets sensitive institutions like hospitals, county offices to force payment. To avoid further increases in this recurrent expenditure, the Directorate of Utilities, as directed by myself, the Governor, will from now on install only solar street lights. We have taken a whole 3 months to first ensure that we test and ascertain that the quality, the sustainability, the durability of the lights that we are launching today is going to serve the people of Kiambu as we intend. Ninajua katika supplementary kuna pesa ambazo muliomba za kuinstall hii mataa. Your Excellency, mimi ninakuhakikishia pamoja na wabunge wenzangu tutatimiza hayo. Wanchumo ligire bono gwikira bono nkiyakira musumari mungana majya century yo bikirano ense yamo yabono margoba hinkwera na chinde sato chobo tuko mwanchumo ligera orobodi tokonyora gando libuna ekyombeke mukiaba sae kurwase county ya Kisii anemono bali babete bako omulenda na kumwegerera mono omwaziri wechisemya Zekeri Macho guchinga kyali kulikira kyobo governor iko bono bacha kiresa bali yabo gochi Nairobi gochi kumuligia omwaziri wechisemya Zekeri Macho ekyombeke ngote yabuna babete bako mokorre campaign na kumulenda chinga kyikulikira kyobo governor aga yogo so buno mwaziri tarali konde bwensi kurwase kyombekyo bacha kiresa bali yabo gochi Nairobi gochi kumuligia omwaziri anyale ko bayimeremo
ni nkomanyayo chikoraga isato chia botuko ulitwabwatira nere Petro Ndira Mokeira nabo igo bono na Lydia Mose iterana nchinkro kwa Vincent Onyancha.